e Tavua, o Sisa Bevu Rekadroka. A cauravou ni Tavua, a dau taleitaka na varogo ena Bula FM. Naba dua ena sere. Bula, na yacaqu o Ilimo, au dau taleitaka na FM, e na vo sa set sara tu ga na Bula FM. Bula, au Joseva Banivalu, au gone ni Kadavu, mai Mokoisa, au vakaitikotiko i Nasinu, au dau taleitaka vakalevu na varogo na Bula FM, naba dua ena sere. O Lorima, na qaqa ni suka Labasa. Keitou dau taleitaka na Bula FM. Naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi nikua. E taura rawa na tabana ni tukutuku na FBC News e vuqa na veivolavolai ena monalivaliva se na emails ka semati kina veivaqaqa e vakayacori tiko na gauna oqo me baleta na kena vakamalumalumutaki na matanitu veiliutaki. E rawa me vakaraitaka na tabana ni tukutuku oqo ni so ena noda vanua vaka kina mai vanua tani era semati kina veivolavolai oqo vakauasivi ena veituvatuva eso e tuvakataki me baleta na nodra vakamatei eso na veiliutaki ena veiministry vaka kina e dua na lewe ni to ni veisaqa. Ia na tikina e vaka e sega toka ni ciqomi vakarawarawa, oya na kena kilakasamitaki ni ra vakaitavi eso na ovisa ena kena tuvakataki na ituvatuva oqo. E a laurai na emails oqo se na veivolavolai ena monalivaliva ena dua na internet shop mai Lautoka. A mani vagolei ki na siteseni ovisa na emails oqo mai vua na itaukei ni internet shop, ia sega ni namaki na veika e sotava. Ena gauna oqo se curu tiko na valenibula o Rajneel Singh na itaukei ni internet shop, ka se lomatarotarotaka tiko ga na gauna oqo se cava na vuna e vakasaurarataki kina mai na ovisa na gauna e gadreva kina na veivuke me baleta na emails ka raica ena nona loma ni sitoa. Rawa me na namaki toka na lailai ni tu na tawaitini mai na kabani na Pacific Fishing ena vica na macawa mai oqo ka vo mai na kena luvu na waqa na MV Sullivan. E vakadeitaka o Iqbal Janiff na iliuliu ni matabose ni PAFCO ni ratou vakayalia e va na konteina ika tawaitini ka vakarautaki me baleti keda na lewe ni vanua oqo. Ena ilakolako lesu tiko mai Levuka mani sotavi kina na vakacalaka, usani tiko mai kina na tuna tawaitini me mai volitaki ki na veisitoa lelevu ena noda vanua. Ena dodonu me vakadeitaki koya na Economic Partnership Agreement me baleta na kena tosoi na veivakatorocaketaki ena veivanua okati ena African Caribbean Pacific. Ena nona vakasalataka na matabose ni African Caribbean and Pacific Council of Ministers mai Belgium, o Voreqe Bainimarama na Prime Minister, ena macawa oqo, e kaya ni kena qaravi na cakacaka ni veivakatorocaketaki ena Pasifika e toka ena ligana na EPA. Gadreva tale ga o Bainimarama ke rawa ni vakayacori e dua na bose ena kedra maliwa na veimatanitu ena Pasifika kei na ACP vaka kina na veimatanitu vakaIurope me baleta na kena vakadeitaki na veivuke vakailavo e dau ciqomi ena veimatanitu oqo me baleta na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Ia na itukutuku mai na European Union ni veitalanoa me baleta na EPA ena sega ni rawa ni vakacavari vakavo sara ke railesuvi na taqomaki ni qoliqoli ena veivanua vakaPasifika kei na ACP. Ki na noda itukutuku ni qito, eratou vakanamata na cauravou lewena na rakavi lewe vitu ena noda vanua ki na kena rawati na qaqa ena sotasota ni Dubai Sevens. Eratou a druka ena semifainala ni kena valataki na bilo, ka ratou yacova na ikatolu ni tutu ena sotasota oqo ena yabaki sa oti. Timi ni Viti e tobu vata kei Canada, Argentina kei Japani ena Dubai Sevens ena mua ni macawa ka tu mai. Matai ni nodratou qito, rau na veiqali sominiwai kina kei Canada ena 6 na kaloko ena yakavi ni Vakaraubuka ena macawa mai oqo. Nanuma vinaka tiko, rawa ni saravi ena FBC TV, ka rawa tale ga ni rogoci na kena kaburaki ena siteseni na Bula FM kei na Radio Fiji One. Sa cava toka e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai, ni qai namaka tale toka ena yakavi ni mataka. Ia ni sa bula vinaka, o yau Fabian Seitama mai Waqadra, Nadi. Au vakavinavinaka vakalevu na nodratou veiqaravi na Radio Fiji One, na nodratou dau veiqaravi daumaka ena Viti. Na yacaqu o Tilaila Rakuqica, au vakatikotiko mai Lomaloma, dau rogo vinaka vei au na dau sere na Radio Fiji One na Domo i Viti. Na Radio Fiji One na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.